Ayirraddu mootimmate aliidi massagaano, ayirraddu ga'labbote bissa sooreeyye, ayirraddu dagate geerri, gobbate annuwi, ayirraddu keere ga'labbo agartinay ga'labbote bissa, ayirraddu kowiicho leeltinoyeri hajo akkalli baalunku techo barra Sidaamu gaarasi gaacheenasi ledanna tennera ikkawo gede hende sase diro qixxeessinoyi manni maassamawo barrira hawalle keeruu daggini, hawalle keeruu xaandummo yaabate. Hattono kayi Sidaami giddonni amanyoote'ne la'ne doorroe'neri ikkadimmatenni sase diro meddi yaanno geya qajeelsha adhitine guddinoyeri wonanku loossinayi loosinni wodananke tashshi assitinayi heedhinoyeri techo maassiramaano lowo ayirrinyi noonke, hawalle tashshi yii'ne yaabate. Xaphoomunni Sidaamu qoqqowo ikki kawa daga horaameette assitawo latishshu loossa hattono daganke heewisamaancho assitawo gaara gaacheena leddawo ikkitubba hixamanyine loonsaa keeshshino. Latishshu loossa haammata doogo loonsoommo, waa mannaho loonse shiqinshaa hee'noommo, roso, fayyimma, miinja, xaphoomunni miinjunni horaameessa assa dandawohanna heeshsho woyyeessaa looso hala'lado loonsoommo, loonsaa hee'noommo. Kunninnino qoqqowinke daga horaameette ikka hanaffiyo, albirano ledde kaajjite suffawo. Daganke heewisamaancho assitawo ikkitubba batinyeno ikkituro, heewisamaancho assitawo ikkitubbano duucha loonsaa keeshshinoommohano ikkiro, mitte mootimma mootimma ikkitu gedensoonni daannose wosincho ragunni adha dandiitanno umise qixxaawo guuta ikka hasiissawo gede heewisamaancho ikka dandiitaata umiseta marching baande qixxeessate ledo amadisiinseno saiha sase diro haammata looso loonsoommo. Tini tewo maassi'neemmoti marching baande shota gede shuqunante, shota gede qajeelte iillitewota di''ikkitino. Wonanku kayinsayinte gede tenne baande biso ikkawu ayeti yaannohura nooha gamba assirantenni dagate giddonni ikkitotenni galatantiyore uunayinsa soqqansho adhite darga gantawore la'aawura Sidaama labbawore Sidaama riqibbe gaamaarre aa dandiitawore ikkado egenno afidhiyo yine hendayire dagate giddonni fille tenne qajeelshite shiqishshawonke uurrinshaa ledo xaadooshshe kalanqe saiha sase diro loonsoyi loosinni laalteeti hunduruurrite biiffe wona la'neemmo gede dhagge ninke albaallo iillishshaa sa'aano. Techo gedensoonni tini wolqa Sidaamu jirooti. Sidaamu qoqqowoho mootimmate, mootimma ikki gedensoonni batinyu wosini daannosiho, batinye ikkitubba kalaqantaaho, ikkitubba kalaqantaatano ikkito daanno wosina mootimmate gede dukkisira hasiissawo daafira konni albaonni hoongenke ka'ne duuchawa marre xa'mi'nanni irkishsha afi'nanni sa'naa dangoommohano ikkiro guuta mootimma ikkate ledo umise wolqa qixxaawa hasiissaata ammanatenni xa la'neemmo gediita jawaata wolqa dona assine dagankera kalanqoommo yaa dandeemmo. Kalanqoye donino leellishaano guunte la'ini gediita ikkiteyo daafira aadde'ya Sidaama hawalle buudikki gotti yii, hawalle haxokki gottitu, hawalle halchokki wo'mitu. Tenne halchiteetilla batinye diro reettohu, tenne halchiteetilla sharrante qoqqowo ikkittohu, qoqqowo ikkitto gedensoonni umikki baandiri kune sutame no, umikki mazummure zammarantaano, Sidaama yinayi qaali barra baala woshshamaano, ayimmakki afantiyo alee afantiyo, Tophiyu giddo heedhaa dagaa ledo taalootto, aarrootto, ayirrinyikki alba hige sufamawo gede ati Itophiyaho, ati hala'ladoho, Sidaami hanqafaaho, wosincho baxaaho, tenne kayi affiyo Itophiyu dagano duucha wote xooqqe daggaaho. Dange fooliishshi'nayiho kuni akatikki, tini dancha ikkitokki albirano higge sufo yitaati nooe. Konni gobbaanni xaa geya dangoommo doogonni poolisete maarchingi baande gumaamo ikkiyo garinni tiyo maasinsa hee'noommohano ikkiro xaphoomunni poolise dagate keero agartaa uurrinshaati. Tenne uurrinsha xaphoomunni kaajjishate harinsho ha'nayi hee'noommote giddo isera xeeyore umose dandiinsa guutisatenni lende uurrinsha tini dagate uurriteota ikkitawo gede, daga gawajjaawori heeriro umose sayisse uutawo bissa ikkitawo gede shuqunate coye, quxate coye, amadooshshu qajeelshatenna dancha akate afidhe dagate balaxo utaata ikkitawo gede assate coye riforme hananfoommo. Hananfoye riforme hajajaancho poolise calla ikkikki soqqamaancho dagate soqqante kassi assitawota, dagate daggawo jaddo balaxxe iillitawota, dagate keerenna ga'labbose huwachishshawota, Sidaami qooxeessi gobba galle be'enayikkiha assitawota ga'labbote bissa qunxe kaajjinshe suwinse harate doonni hananfoonni loosi iibbe haranni no. Tenne giddo duuchare shuqunnoommo, deameyo hananfoommo, la'nenna macciishshine taajjaamboommo. Hattoori togoo uurrinsha wayi agarrayikkire ikkeyota ki'nera qummi assammo'nera hasireemmo. Ga'labbote bissa, poolisete bissa, ki'ne dagate soqqamaanooti, fultineyo dagate giddooti, dagatenni umo'ne dagate sayissine uutinayi reetineennaati maassi'neenna fultine soqqanshote iima heedhinoyehu. Gadadisaa'neri lowori heerara dandawo, duushshiyokkiri lowori heerara dandawo, mitiimma lowoti heedhara dandawo. Adhitine ka'inoyi alaama kayi diroortawo. Adhitine ka'inoyi alaami daga'yara balaxe ani reya nafa hasiissuro reemmo yaanno. Xa kayi shaannori xaadiyonkeri dino. Cincitine hashsha gobba galtine yorsiisaare agurtine umo'ne dagate sayissine uutine ikkadonna daga hexxitaa'ne gedi uurrinsha ikkitinayi gede hananfoommohu riformete coyi kaajje sufaata affine tenne kaayyo tenne tunceenyinni baalunku ikkado ga'labbote bissa ikkitinayi gede sokka'ya sayisammora hasireemmo. Aancheno kuni qajeelshi gumaamo ikkawo gede xa'mi'nummo yanna baalatenni maayye yite ninke shiqishi'neemmori xeawotensawu wonshite hasiisaworinni guutisse qajeelsha ikkado assite techo maasote iillishshewota gobbanke gargartote uurrinsha togoono muuziiqu kolleejje massageemmo daga su'mi, gashshooti'ya su'mi, ane su'miino baalanka galatammora baxeemmo, lowo geya galateemmo. Tini pirogiraame kunni garii biiffawo gede uminsa qeecha fultiyore baala hatto wodaninni galateemmo. Techo maassote amanyooti biifiyonna iibbiyo gari maassamiyota faajje asseemmo. Maassantini ki'neno hawalle marro wirro hagiidhitini yaa baxeemmo.